Dóile, añár fúañti te request kiyá no gorér, R2P-lla, íte bole farain mare dóile, R2P-r modot kiyá no mager, dec yían solibálla. Hé tóile yíanottú hoóidde, tattú manúic moilleyó, gulaguli óileyó, in game. Accá, buzílam. Cúde cúde Ruáingga, Ruáingga zagar mazé abba zekalla Ruáingga demand óilde, añár homeland or mazé añáre loizai de repatriation goille, tar asé añár hári loi de right zin asé, hín diya foribó. Añár ethnic ore tará parliament or mazé register gorí diya foribó. Hén zetót hoiyí, añáráre añárár zagat zaiyaré tái no faribálla, añáráre loizaile añár zagat diya no foribálla. Hé moksud loi hín gorédde. Buzílam. Hítara uggúa de asé party tuille, zibár nam diyé de Arkan Army, Rakhine Army no, Arkan Army, hén hoiyaré nam diyé, hítara gorédde. Kiyólla hoilé añáráre loizaile Bormattú añáráre, añára za zagat taré diya foribó, héto Bormaye hoóde Arkan Army loi bole no fari, ar tui tará protection di girar bútore golai, sóñi gorí raká foribó, hén hoi añáre ziyólot golai, hén golai, battú sóñi táibálla. Onor hotá buzílam, muloto Rakhain rajyor Bormar samorik janta, military, zará 2017 salot onorar uore nirjaton goijjé, tar harone éçiyar military nirjatonor cíkare onora eçé aiyón. Ehón ziyán dehá zar, yían óiye de ki Arakan Army othoba bidrohí, ziyáne hoói na keno, ítarar hásé forazito ói, forazoy maniyé na, Bormar military ókkol Bangladecót dháiya aizar goi. Tóile odur bobiccote onorar hál ki óit fare de? Ji, Bormar military janta Arkan ei loi fight goríyaré no fari de aiyér hoódde, híyan ekkán bodda policy. Kiyólla policy hoilé añára ettú barbar hoóidde military janta loi Arkan ei loi real fight gorédde no, ibá duniyare just a playing game, ibá uggúa game duniyare show gorédde. Hé, zetót hoiyí dui zaka duk fawán gorí, Bangladec ói, añára sói maijjé de reality tará maredde ói. Hén hoi duniyare document banadde, hé tolla aiccé de. Accá, iye dui onorar hotá ar ki. Ji. Onorar hotá. Ji. Zodi en ói ze ehón añára bibinno antorjatik hóborot, ei bodda hóborot mazé dekí de, prai 50cán, Rakhain oncolor 50cánor uore town dohól gorí félaiye, ji, ji. Arakan Army. Hé, ji. Hé, tóile eibabe zodi dohól gora táke ebong gulaguli ódde, ino kintu añára bordarot gele dekí, bom marer, manúic morer. Tóile moramorir ze bicoigan asé, manúic moredde, iyan to ar natok no. Mane añárattú ziyán mone ói ar ki. Zodi Arakan Army dohól gorí félai furo Rakhain rajyo, éçe to onorar hók ó asé. Asé. Onorar hál ki óit fare? Hé, ji. To yián zodi natok no dóile buzílam, añárar hókore zeta Arkan Army hári lor, toi military janta ókkol beca beci morer, hé tóile añára yar agottú no duniyare dhak di, e duniyai Borma hoóde yián UN membership ekkán dec, zedún UN member asé, tarattún ki asé? Security Council asé. Security Council ottú R2P buli hoi, gan group uggúa strong raikké, kiba joldittú joldi añára yare hoiyí de, héçe de obisar, ottisar, unfair soler, héçe togguri diyan hoiyí. Ehón zodi añára dec hári lodde óile, military janta government ore maredde óile, añár fúañti te request kiyá no gorér, R2P-lla, íte bole farain maredde óile, R2P-r modot kiyá no mager, dec yían solibálla. Hé tóile híyanottú hoóidde, tattú manúic moilleyó, gulaguli óileyó, hín game. Accá, buzílam. Zodi ibá game no ói táke, tóile onorar ferot zaibar, onorar nizor decót zaibar sombabona gan hoddúr hañsahasi buli mone goró? Ji, añára de ehóno toiyar, añára zaibálla nai, añára táibálla nai, añára dedde añára beci kúci ó. Kintu añár zaile jan malor guarantee gan, añár responsibility hone loibo de, añár life safe hé hone gorí dibo de, híyanolla buli añárattú international community re dhakaiyaré tarár loi aró fúañti za foribó. Ar ehón nal, ehón zaiyum bera. Ere bútore Arakan Army ebong military ókkol loi juddó soler. Hé. Ere bútore arekkán nam duk óiye, ki buli de RSO. Already RSO-r hoyeggwá bahi, hoyeggwá member Bangladecót dái aigiyói, ere asroy loiye. RSO de kiyólla juddó goredde, har fokke juddó goredde, othoba har bifokke goredde? Na, RSO, RSO-r laf ki? Ji, ji. RSO buli hoódde héndilla zedún dayol asé, Híin aññí Ruáingga zibá eçé, añára aiyáre kemfor bútore more than 33 kemfor bútore, toi more than asé 1 million Ruáingga loi tará deal no goré. Hétolla Ruáinggaye tarár moksús kiyó no, eçé aiccé dé refugee ne no zane. Hétolla añára tará gorér kiyólla, ói kiyólla, híyan hoóni óijjum. Há, ekkán hotá hoi faijjum. Híin ze RSO Ruáingga óide óile, ze Ruáinggar hók loi félaiye, tará hé hókolla bóli, tará tíyai de bóli aññí acá gorí. তো সেই ক্ষেত্রে আপনাদের অবস্থান কি এই প্রেক্ষিতে? মানে মিয়ানমারের যে অভ্যন্তরীণ যে পরিস্থিতি, আপনাদের যে সংগঠন আছে, রোহিঙ্গাদের কওমদের একটা সংগঠন, রোহিঙ্গা কওমর যে সংগঠন আছে, Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, ইবের বর্তমানে অবস্থানটান কি? অনারা কি হইতেছে? Ibá, añára ibár mutallek hoitó de añárar nam óilde Arakan Rohingya Society. Zedún Arkanot beggúnor uggúa buñda kiyór uore depend goré? Peace or uore. Peace loiyaré ki goijjé né? Human right. Añára right ore ki loi gorí zaiyum de? Peace loiyaré. Añára sontarabazi no goijjum, sontarabazi no goijjum. Añára right ore, duniyair insán ókkole beggún right ore ki loiyum añára? Peace loiyaré. Peace loiyóle sára duniya bicco loi mili añára biccór dol ói ze górot así, ítare bol bañdí, tare átot loi, añára héngori, añára right anore solve gorí. Accá, ba Rohingyabhukto songgothon zun asé, zun kempot maze, ene bout songgothon asé, kintu ehón oneke mone goron kina Bormar ei poristhitit somosto songgothonottu ek on ucit kina? Na. Añár hotá óilde Rohingya hoóde uggúa na. Rohingya hoóde uggúa. Ibáttu songgothon to baade yiáñttu zedún asé de óile óit fare, tará beggúnottú zehón right kári loi félaiye bola zuri gorí. Tará beggúnottú ek óiya right yián lonsá, kintu añáttu añár mone hoódde, añár yián de asé, añáttu mone hoódde tará beggún ek onsá. Kintu hoódde manúic ín ki? Ín ki Rohingya? Ki hítarattú endilla hók loi félaiye de Rohingya? Naki tará arekkán cizore tuadde? E hotá na to hámaká zanon sá. Ehón to Arakan othoba Rakhainot bout cóor dohól gorí félaiye. Ji. Onorare firai dibar lai ehón ze prokriyagan asíl, ji, yián ki ehón bout dure fori giyé buli mone hoór kina? Ji, ze military jantai añáre loi zaito sar, te zodi sóit asé de óile, sára duniyai bicco loi mili loi zar de óile, ehóno ói zaibo mamela. Tattú ar loi zaito mone no hoór de óile, yián aró te lamba gorí félaibo mamela. Aró beci fighting deháibo, dhoilla bodhoilla, regional deháibo, aró dhoilla bodhoilla goríbo. Kiyólla añár demand ot accíl, añár repatriation process, honó disaster gorí, base rakíyaré bolok di no faribi, añár demand accíl de. Arekkán accíl añár demand, añár Rohingyare loi zodde, héçe ekzon duizon héngori loi zai no faribi. Zeén aiccé héndilla noóile ek fara, village by village, héndilla repatriation gora foribo hoilam. Arekkán hoilam, añár Rohingyare tuli zaiyaré transit camp or bútore dhúkai rakí no faribi. Zetukkún loi zo, zetukkún loi zo foribo. Kiyólla toré biccác no gorí. ITF re 2012 mazé 4 dinolla IDP mazé dhúkailde, aijja 14 bosór hóbor nai. Hétolla tará ar biccác no goijjum, hétolla añár message clear, repatriation goródde óile hom ac hodinot fura Rohingya beggún loi zaibo de. Ibá kitabor framework ówa foribo. Yián যেহেতু সামরিক জান্তা অথবা military ókkol ehón Arakanor mazé পরাজিত, পরাস্ত ódde deha za, ítarar hañsé no fari. Yián to ehón world or hañsé clear ór asé. Há, ji, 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 ji. Te ehón dabigan har hañsé zanaibo? To hétolla ehón, zehón Arakan Army loi ar iye military junta no farer, to no farile ar decor mazé long time táito no sair. Hétolla añí óilam de individually uggwá manúic no. Añí de asé duniyar somajot asé de manúic. Borma hoile yián o international de asé ki membership ekkán dec. Fura international community request goijjum, tuáñra ar tupi diyaré añár Arkanor mazé ar joldi foóñsai de. Héto Arkan eiyó aní faribó ar dháke, military junta aní faribó. Zedin dec cánti ór, hédin sorkar zibá óibo, ói faribó de. Hétolla añí duniyare dhak diyum, ar tupi diyaré añáre joldi ttu joldi añár homeland Arkanor mazé añáre safe zone loi repatriation goríbolla. আপনারা কি শুনতেছেন? জি। ওই পাশ থেকে যে কথা হয় আপনাদের, মানে, জি, জি। সহকর্মী রোহিঙ্গা। Añár sób Rohingya fottí añáttu morning council sole, ki sole de hoile, decót zaibar, firi zaibar ekkán mocora fottí cúkurbattú sole. Binna, keéngorí zaiyum bóli, haré hoi buzái faijjum de, hár zoriya zaiyum bóli, añár loi fottí mocora sole, toi añí mocora mazé 17 wan giyar uore, soraitor uore, añí morning consult gorí. Ekkán ki hoilé ze goré tar kanun manon. Dui nombor, tattú hóraf lage endilla ham no gorón. Tar host community loi añí hoijja no gorón. Tin nombor, añára zaibolla, biyattí buska nalgoi zetukkúnot hoó, hétukkúnot zon goi. Tarfore asé sair nombor, oboidé ham. Añára community no gorón, haçahaçi maramari no gorón. Tarfore asé eriyar faní, Bormar faní mazé acid, chemical no don. Toi héndilla aró ki hoiddé hoilé, añárar dórmo, añára Islam dórmo, añárar dórmoré añára bakaida control gorón. Aró hoiddé añár uggúa ethnic Rohingya, Rohingya ethnic hoiddé ar zon loi mix óiyaré mix ói no zaibálla, duniyattú disappear no óibálla bóli añáttu sóolon. Toi héndilla héndilla añár Rohingyaré añí fottí aware gorí. 17 wan soraitoré aware gorí. Toi alhamdulillah, añár Rohingya añáre beci sáñt de, cótor mazé 96% añáre support gorí, añár híinor fúañti asé. এখন আপনারা যে স্থানে ছিলেন, রাখাইন অঞ্চল বা মংডু অঞ্চল অথবা রোহিঙ্গারা যেখানে ছিলেন, ওনারা যেটা আছিলেন আর কি, এখন এরিয়ার কি অবস্থা? এনে তো দুই পার্টির ভিতর বা দুই তিন পার্টির ভিতর এখন গোলাগুলি চলে, যুদ্ধ চলে। কি অবস্থা আসলে ওনারা দেশে? Ji, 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 ji. Añára dec accíl Arkan, añára Arkanor asóli koum. Toi añáráre bole no fari buli, eddíkka bosór Buddhist óle adde, toi military junta sorkare añáráre mari dóri zulum gorí, añár decóttu añár hók ín hári loi añáre niyalai di félaiye. Toi añár niyalai di baade yó añár kessú Rohingya tákil goi. Baade añára zeçé aiccí Bangladece añára insán hísabe añára janor basai, tará meçir mazé añára ki sheltering goijjí. Sheltering gorí boi no tá. Beci yíanolla bóli Bangladece cúkuriya. Añára Prime Minister Sheikh Hasina duniyar dorza dorza giyé ki hoiyé de, ei Rohingya ín Borma koum, tará Bormar asóli koum, tará añáre beizzot gorí añáre mela maijjé de. Hé hísabe añí insánore zaga di de, ín ainda zindigi no fán, fura duniyai zimma loi, tará ze hók óli tará hári loiyé, híin loi, taráre hámaká reparation gorí do, héngori duniyai zimma loiyé, tarfore ze Borma yíanor foila agree accíl, añára loiyum goi. Héngori zettót ehón Bangladece kucíc gorí, Cainare dahái, añára reparation goríbolla hotá confirm goijjé, nal goijjé, añára zai fari de situation no goi, duniyare duka dibolla, héçe tar ki hoódde, ei adde military juntar mazé fighting gorédde. Ibá hákikotor mazé tará fight gorédde no, cúde añára zai no faribólla. Zodi cíyo añáráre bola zuri hámaká dille tattú gósa foredde óile, te ki hoibó de, ín manúic baáre za zagat tári dile guli háibo, héndilla hóraf maincé maribó, añára protection diyum, héen hoiyaré añára ki goríbo de, sairó ottu Cinai uigiyar raikké fán, siyolo gira, baáre dhebala gira diyaré, mazé golai rakí niyolito no dibálla, niyolile tor zimma toré marok héen hoibó, niyolile añáre mari félaibo. Hé tóile añí niyolili, hé gira híyanor bútore goli táibolla, hé moksod loi híyan gorédde. Hétolla Arkanor hálot beca beci hóraf, hás gorí Mongdu Bujnor state on ziyánor mazé Rohingya Musolman táke, eddur hóraf óiye de, híin héçe noóile mori zai foribó, tará gulagulit, noóile taráttu jan basaibólla daiya foribó. Accá.